Ekj haud väamol miene Klauss, daut wia dan, haundeld sikj om Jeltvewaultunk. Un weet jie waut, ekj weet nich, woo junt daut jegonen haft, oba ekj haud dan een poa Doag een bät schwoa met, jo. Ekj jleew, ekj vesocht een bät uttomesten. Ekj räd von de Mestklompes, nä? Plautdietsch. Ekj docht, wan soo, veleicht saul ekj nu noch eene gaunze Klauss aufpracheren von waut ekj jerät haud. Oba weet jie waut, äwa däm docht ekj soo, no, daut es okay. Wie woaren daut doabie loten. Un ekj well vondoag wieda doavon räden. Soo, räakjnen. Okay, ekj jleich to räakjnen. Ekj weet, enne School, wan ekj ieescht kunn em Räakjenbuak sennen, daut wia mien scheenste subject, miene scheenste Klauss, waut ekj haud, wia em Räakjnen. Läsen, wist ekj nich, waut ekj daut sull lieren, daut halpt je nuscht. Un schriewen aul neiw nich. Wan ekj scheen schriewen deed, dan haud ekj de schlajchtste Nummasch enne Klauss. Oba wan ekj Baul betten deed, dan haud ekj de jratste Nummasch. Eena behoolen. Un wan ekj von Jelträakjninjen un von Jelt moaken räd, dan mott ekj uk no mie kjikjen un sajen, ekj ha dee Menschen woarnen, doot nich too hinjaraun sennen no Jelt, doot nich too sea schaufen, doot doll aun daut Wichtje denkjen. Un dan denkj ekj een bät aun mie. Ekj sie nu aul ella aus ekj wia, aus ekj 18 un 20 Joa wia. Un enne Werkjlichkjeit sie ekj noch ella, ekj hab bloos lenja jeläft. Wiels ekj woa en mie aun, daut ekj ha noch emma aun mie dän 18-joaschen Senn bennen, wua ekj wudd jleichen to schaufen, Business auntofangen, Farmarie auntofangen, Vee to kjeepen un Jelt to moaken. Daut es mie noch emma aun. Un ekj saj uk maunchmol soo dit, daut miene Natua es noch gaunz junk. De Uasoak, wuarom ekj nich mea de kjindische Dinja doo, es, wiels ekj bedua, waut jie wudden met mie doonen, wan ekj daut deed. Wiels Junges, waut jie hia sent, wan ekj kunn met junt toop un uk schmocke schwoate Hoa ha, un jie daut een Four-Wheeler nämen, foaren opp de Boaj rom un moaken Donuts doa, dan wudd ekj krakjt met junt eent sennen. Daut wudd mie scheen gonen. Oba ekj jleew gaunz neiw, jie wudden aula met een grootet Mul oppstonen kjikjen, wan jie sagen, daut ekj daut deed. Soo dan doo ekj daut nich. Jie sellen noch met mie foadich woaren. Soo es et een bät met Jelt moaken, jo? Un en däm Senn well ekj noch some kjindische Dinja hia väabrinjen. Ekj ha goot jelieet räakjnen. Äwen em Kopp räakjnen. Un ekj well hia nu nich puchen vondoag, oba ekj well wellich de Woarheit räden, daut ekj jleew, ekj kaun noch emma ziemlich fein Koppräakjninj. Ekj weet nich, auf ekj junt wudd haulf nokomen, daut weet ekj nich. Oba Koppräakjninj es mie sea aun. Un Junges, weet jie waut? Jie, aul dee Junges, wäa sent Schooljunges hia? Häft mol Haunt opp. Doa sent mea. Schoolkjinja, Mejales uk. Un ekj jleew, jie lieren räakjnen, jo? Kjenn jie uk 10 un 10 tooptalen, daut 18 jeft? Wäa kaun? Un daut hab ekj noch nich jelieet. Na, daut ekj väl hecha jelieet aus jie sent. Jleew jie, jie uk 10 un 10 tooptalen, daut 18 jeft? Jie elre Menschen, jleew jie daut? Doa es eena, doa es noch eena. Doa es noch een Huachjelieeda. Väaje Mol räd ekj een bät von de Domme, dee jinjen gamblen. Un nu weet ekj nich, nä, waut bloos wie Domme kjennen 10 un 10 tooptalen, daut 18 jeft. How about 8 mol 8 tooptalen, daut et 1000 jeft? Kjenn jie daut? Doa es eena. Man, doa sent noch mea. Ah, qué bueno. Soo, mie sitt soo, daut loont sikj hia noch een bät waut junt to lieren. Jie sent noch lang nich aule utjelieet. Soo, daut sent een poa eefache Dinja, waut ekj jleew, waut fein es, wan wie daut lieren, nuscht halpt. Daut es sea fein, wan jie daut lieren, oba daut halpt je nuscht. Hab jie daut uk aul jelieet? Un ekj well junt daut wiesen aun de Wauntoafel. Woo wie daut doonen, wan wie 10 un 10 tooptalen, daut 18 jeft, daut es eene sea eefache Sach. Un wan jie ieescht daut woaren seenen, dan woa jie krakjt soo aus Kolumbus mol deed, met daut Ei stonen moaken, jo? Dan säd wie, wan Wota jefoaren Amerika jefungen haud, dan, aus hee trigj kjeem, hee wull je sea jieren daut doonen, un de Kjennichs wullen am nich unjastetten. Onjefäa soo, väl von junt weeten de Jeschicht bäta. Oba aus ekj dee jehieet hab, dan wull hee wäm haben, om am halpen sull äwafoaren. Un dee gauf am nich eena met. Soo waut hee kunn, soo aus ekj to hoolen haud, kunn hee some jailbirds, soone waut em Jefenkjnis sauten, soone kunn hee doa metnämen. Un dan foat hee äwa un kjemt trigj un sajcht, hee haft daut Launt jefungen. Dan säd de Kjennichs: "Oh, daut wudd wie uk goot haben kunt." Na jo, wuarom deed jie nich? Wull jie mie nich mol unjastetten? Un dan soo doa met de Kjennichs toop sat, dan sajcht hee: "Goot, wan jie daut haben goot kunt, dan doot nu mol een Ei stonen moaken met de Spetz rauf, de Eier sent jo mau een bät spetzich, moakt daut doa mol stonen opp dän Desch." Un dee vesäkjen, vesäkjen, nich eena moakt daut foadich. "Kaust du daut?" "Jo, sea goot," sajcht hee, "ekj kaun daut." Dan nemt hee daut Ei un stukjt een bät, dan steit daut doa. "Oh," säd hee, "daut wudd ekj uk goot haben kunt." Na, wuarom deed jie nich? Un daut es een bät soo aus 10 un 10 toop talen. Daut wudd jie sajen, jo, jie kunt, wuarom deed jie dan nich? Kjikj mol, hia es eene 10. Kjenn jie dee seenen? Un hia doa wie noch eene 10 haben. Kjenn jie dee seenen? Ha, daut kjenn jie uk goot, nich? Waut es daut fa eene Tol? Es daut eene 18? Soo, wan jie dee toop to een talen, es eene 18. Soo, dit sent eefache Dinja. Weet jie, soone eefache Dinja hab wie enne Rekjnunk fa väl. Un uk aun onse Jeltvewaultunk. Un dan weet ekj noch daut aundre, daut jie doa uk doahinja komen. Soo, 8 mol 8 tooptalen, jeft 1000. Soo, woo woa wie daut doonen? Wie woaren hia mol aunfangen 8 auntoschriewen. Ekj woa hia 8, 8 aunschriewen. Un jie kjennen nich soo funny aus ekj, hä? Sent et dree Achten? Wäa kaun doa dree Achten seenen? Häft mol Haunt opp. Okay, nu weet ekj, jie horchen. Soo, un dan doo wie noch twee. Wäa kaun nu fief seenen? Aha, daut schauft. Woa jie horchen. Un woo väl doo wie noch? Noch dree, daut jeft 10, jo? Eent, twee, dree, vea, fief, sas, säwen, acht. Jeft nich 10, jeft et acht? All right, daut jeft acht. Soo, wan wie dit wudden tooptalen, woo väl jeft fief mol acht? Wäa kaun daut weeten? 40, jo, daut stemt. 40 jeft daut. Soo, dan doo wie hia eene vea un ons Schoolliera säd, wie musten dan daut wieda droagen, jo? Un dan doo wie hia bowen han. Es junt daut bekaunt, woo jie uk soo doonen? Häft mol Haunt opp, wäa soo wudd doonen. Aha, daut doo ekj rajcht. Soo, ekj hab krakjt soo jelieet aus jie. Un dan doo wie acht un acht un vea tooptalen, woo väl jeft daut? 20. Aha. Wuarom doo wie hia dan nich 20 aunschriewen? Wan wie mau wada äwadroagen, un woo väl jeft daut? 10. Un waut jeft et hia dan unjen? Bloos 1000, nich? All right. Hab jie waut jelieet? Wäa haft waut jelieet? Okay, dan kjenn jie no Hus foaren. Well, okay, wan jie mea wellen, dan woa ekj noch mea räden. Soo, weet jie waut, ekj well vondoag een bät mea von räakjnen. Ekj well junt, ekj deed, jleew ekj, väl mol waut doavon sajen, oba ekj hab väl beläft met Menschen toop aum Desch sitten un räakjnen, jo. Ekj wia mol en eene Kolonie, wua de Väasteha mie fruagen, aus ekj wull mol de Räakjnunk nogonen, met waut de Buakfiera deed. Wan see wort nojerät, hee deed stell. Daut Jelt wia emma kort, daut rieekjt emma nich aun. Un ekj saut, ekj weet nich woo väl Doag wie doa Tiet bruckten, deeden wie jinjen, wie de gaunze Joaresräakjnunk derch, stalden daut opp, muaken kloa waut waut wia. De Uasoak wuarom see jleewden, dis Buakfiera wia ontru, un hee neem Jelt fa sikj enne Fupp nenn. Un nu de Sach uttofinjen, dochten see, wan ekj von besied de Kolonie, daut et nich een Bekaunda wia, mol wudd derchgonen, un daut wort äwent nich romvetalt, nich wiet aus de Väasteha wisten daut. Un dis Maun wort doa, un hee gauf mie aule Tolen un wie räakjenden toop. Un to waut deed wie daut? Om to proowen, om to bewiesen, aus hee ontru wia ooda nich. Aus hee Jelt fuatjenomen haud ooda nich. Un wie jinjen de Räakjnunk aula no. Wie fungen aun opptoschriewen, wie fungen Datums to nämen un de Bieekja derchtogonen un schreewen daut aula schmock opp. Muaken eene Räakjnunk doavon. Un weet jie waut, wuarom must ekj daut doonen? wiels see wisten nich, auf de Räakjnunk stemd. Un dit es een Dinkj, waut ekj sea väl Städen jefungen hab, daut Menschen nich kloa jenuach Räakjnunk fieren. Un ekj jleew daut, daut dise Nummasch, wie kjennen sajen von 0 bat 9, daut sent mau 10 veschiedne Nummasch. Dee sent somewhere entstonen, waut wie vondoag noch brucken kjennen, un daut schauft sea fein. Soo ekj jleew, Gott haft daut uk nenjebrocht, wiels ver hee Adam muak, dan funk hee aun de Welt to moaken un funk, ooda de Welt foadich to moaken, kjenn wie sajen. Un dan jinkj daut soo wieda von een Dach, twee Doag, dree Doag, vea Doag, fief Doag, sas Doag. Un dan haud hee de Welt foadich un dan wia de säwende Dach. Un doa deed hee resten. Un aus Adam un Eva ieescht kjeemen, dan finj wie noch von, dee hauden twee Säns. Woo väl mea weet ekj nich, oba twee hauden see weens. Soo wie haben von Aunfangs Welt aun Nummasch jebrukt. Un dee Nummasch, dee sent vondoag noch sea väl wieet. Soo väle Probleme en dise Welt wudden bloos eefach to leesen gonen met Nummasch brucken un oppschriewen. Un nu hab wie aul soon Computer aus ekj hia hab, waut sea eefach es, dee deit aul selfst tooptalen. Oba dis Computer es noch nich soo kluak aus ekj, daut hee kaun 10 un 10 tooptalen, 18 jeft. Soo ekj sie noch kjläakja aus de Computer es. Un doa bruck wie ons to vehoolen, jo. Näakjste Dinkj, de Computer schrift nuscht selfst aun. Daut mott du un ekj doonen. Soo, wie woaren daut brucken, nu wiels wie waut jelieet haben vondoag soo. Daut wie weeten, wie kjennen Nummasch brucken. Soo, waut passieet? Ekj well daut ieescht een bät äwagonen no, ekj well ieescht some Varsch nämen, jo? Ekj hab some Bibelvarsch un ekj hab, wan ekj junt saul wiesen, een poa Bläda voll Bibelvarsch, waut de Bibel räden deit von tru sennen, oprechtich sennen, met Jelt tru sennen, Oame halpen. Un aul dise veschiedne Dinja, dee finj wie doa. Soo daut es von Aunfank aun Welt jewast, daut wie haben must Nummasch brucken un wie kjennen sajen, met de Nummasch halpen, jo? Nich onbedinjt daut wie haben Jelt jehaut dan, soo aus nu, oba dan to Jesus Tiet haben see uk aul jehaut. Oba woo schwind doa haft aunjefongen, hab ekj nich jestudieet un ekj weet uk nich, aus wie daut kjennen, aus wie daut en de Bibel krakjt finjen. Oba waut mie interessaunt es, es besonda, wua ekj well een kjlien bät von räden, es 1. Mose 24, 27, doa rät et von Jakob, daut Gott deed Jakob säajnen. Un dise Säajnunk wia nich onbedinjt met een Klompen Jelt. Dise Säajnunk wia, woo see am de Been utdukten, de Hoff utdukten. Un daut schient soo wia een Säajen fa am. Un weet jie waut dit veuasoakt wia, daut hee sien Hab un Goot hoolen kunn. Ekj jleew, hee wia doa opp een Kjamf met däm Enjel, daut hee sull am beschitzen von de beesa, ekj kaun sajen beesa, daut sien Brooda, waut hee jleewd bees wia. Dee kjeem opp met eene Häad Menschen un wull am aules, hee jleewd, dee wull am aules fuatnämen. Un hee vebrukt sien Vestaunt aul un deed sikj utenaundeelen. Un dan äwa däm wort am Angst un hee jinkj en Kjamf un prachad no Help. Un de Help, waut hee kjrieech, wia, siene Hoff wort utjedukt. Un daut sajcht de Bibel nich krakjt, oba ekj jleew, dise Säajnunk wia eene natieelje Säajnunk, waut Gott am jäwen deed, daut hee sien Hab un Goot hoolen kunn. Wuarom? Wiels hee must aus een Kräpel sien Brooda entjäajen gonen, am Hauls faulen un roaren. Hee haud kjeene Macht met sien eejnen Kjarpa. Dee haud Gott am fuatjenomen un daut es wua Gott wundaboa säajnen deed. Gott säajend Jakob wada. Un Gott vespruak een groota Säajen, wan jie siene Jeboten woaren hoolen un doano läwen. Väle Menschen jleewen bloos Jelt es een Säajen. Ekj jleew daut nich. Ekj jleew, wie kjennen väl mea lieren aus bloos Jelt. Un ekj jleew, wie kjennen weis met daut omgonen. Un dan woa wie bie Lea gonen. Hia sajcht et en 2. Mose 23, 6: De Oame, waut sell wie met dee doonen? Dee sell jie äa Rajcht nich wajchnämen. Dreit junt nich wajch von de Oamen. Lot waut fa de Oamen. Un ekj weet doa enne Ackerie, un kjikj mol, doa jie daut uk soo staut, ooda doa wie daut soo staut vondoag. Enne Ackerie sullen see waut opp de Stap loten, om daut de Oame kunnen komen un läsen doa waut toop, om daut see to äten hauden. Soo aul dee, dan hauden see soone Idee, waut hab wie vondoag? See sullen kjeen Oama dän Säajen, waut de Har an jäwen well, wajchnämen, en 5. Mose. Oame ha jie aule Tiet bie junt. Un dan sajcht et oba, du saust de Oame äa Loon nich wajchnämen, wiels de Har, dee moakt Menschen oam uk rikj. Soo horcht mol, hia sajcht et, daut es en Samuel jeschräwen, 1. Samuel 2, 7 un 8, daut de Har moakt de Menschen oam un rikj. Well, daut hab wie fuaz hia, daut es nich onbedinjt daut de Har ons aule waut rikj moakt. Wie haben soms soone Lia en onse Welt, daut see sajen, je dolla du woascht däm Har deenen, je mea Jelt woascht moaken. Un wan du oam best, dan best bloos noch nich christlich jenuach. Ekj jleew nich aun soon Staut, wiels ekj jleew nich, daut ons Jlekj em Jelt licht, daut onse Säajnunk em Jelt licht. Ekj jleew nich, daut Gott jeplont haft, daut jieda eena rikj es, een groota Bua es. Wiels hee haft soogoa noch Schoolliera jemoakt un Prädjasch jemoakt un hee haft Gaussutfäa jemoakt un hee haft aulahaunt Menschen jemoakt met Gow erfelt, waut nuscht met Jelt to doonen haft. Soo sien Plon es nich onbedinjt, daut jieda eena een rikja Bua es. Wie wudden aula jlikjen, jo. Fleeschlich wudden wie ons aula mäten met de Noba un sajen, ekj well uk een niea Combine, ekj well uk soo väl Launt, ekj well uk een niea Truck, ekj well krakjt soon schmocket Hus, un aul daut, daut es doa bennen, oba wua es daut? Daut es em Hoat. Soo, noch mea Hiob 29. Ekj sie een Voda fa de Oame. Wäa? Gott. Em Psalm 9, Varsch 7, de Har es een Schutz fa de Oamen. Halpt de Oame. Psalm 82, halpt de Oame loos von de gottloose Jewault. Daut es een Dinkj, waut een kjlien bät well Tiet brinjen, junt erkjlären, woo ekj dit vesto. Halpt de Oame loos von de teuflische Jewault, wua see nenkomen. Wua kjemt een oama Mensch nen? Wan hee nich kaun siene Kjinja Äten jäwen, dan kjemt daut doaropp aun, daut dee mott gonen stälen, om daut hee kaun de Kjinja Äten jäwen. Un wie waut hee haft, kjemma wie ons om, daut dee nich doaf en dise jewaultje Henj vom Teufel faulen un mott stälen gonen. Ooda hee jeit en Licht. Ooda hee jeit un es ontru. Dise Dinja passieren. Un daut haft Gott jeschräwen doaropp, daut wie ons woaren kjemmren, om daut de Menschen, de oame Menschen nich derwen en dän Teufel siene Henj faulen, en de Jewault nenfaulen. Een barmhoatja Mensch, dee jeft de Oamen. Wäa de Oame jeft, dee ieet Gott. Soo, hia sent mearere soone Dinja, daut. Un waut kjennen du un ekj doonen? Hia sent noch lange Rieej Varsch, oba ekj woa nich aule äwagonen. Ekj hab noch een Blaut voll hia. Un ekj jleew, daut es needich, daut wie een bät kjikjen doonen, waut daut werkjlich, waut kjenn wie doonen. Un ekj well junt nu halpen, ekj well, dit saul fa Oame sennen, dit saul fa Rikje sennen, dit saul fa Goode sennen un fa Schlajchte sennen. Soo wie Gooden, oops, ekj meen wie Schlajchte, nich? Ekj jleew, wie denkjen soo, wie sent je de Goode, jo? Es daut nich normal? Sent wie werkjlich? Un ekj well junt bloos eene Idee jäwen. Wan wie dan de Goode sent nu vondoag, dan well ekj ons goode Menschen eene Idee jäwen. Un ekj jleew, ons fält daut. Soo, wie wellen mol räden von de Hushooltsplon. Waut nanen wie daut? Ons gaunzen Hushoolen, jo, onse gaunze Buarerie, kjenn wie sajen. Onse Jeltmoakerie. Ekj saj emma, Jelt moaken es kjeen Jesaz, oba wie nanen daut soo. Jo, met Jelt schaufen, om daut sikj de Zahlen vemieren, ons haben goot waut hecha, un daut es positiev, un ekj jleew, wie sellen doarom sorjen, wan wie finjen daut en Matäus 25, von de Zentna. Un wan jie wellen een trua Hushoola sennen, well, ekj wudd sajen, de Frues sent Hushoola, dee fäajen ut, dee wauschen opp, dee moaken Fensta rein, dee wauschen onse Wausch, un dee hoolen aules schmock, blitzblank. Un ons jeit daut scheen en daut Hus. Daut es eene goode Husfru. Oba ekj un du aus Vodasch, un wie haben Vaterstag vondoag, wan wie een kjlien bät aun denkjen, sent du un ekj goode Hushoola. Un hia es waut jeschräwen fa die. Wan du een gooda Hushoola best, dan weetst du, woo väl Schult du hast. Du weetst, waut dien Hab un Goot wieet es. Un du weetst, woo du wieda schaufen kaust. Du hast kloa, woo väl Jelt wie brucken toom Äten. Du hast kloa, woo väl Jelt wie brucken fa Gas. Daut es een gooda Hushoola. Soo aus, un ekj well junt dit Mana aus een Biespel jäwen, ekj jleew, jie sent veauntwuatlich. Un how about de Frues wudden onjefäa met de Jobs Solt mank de Moos scheiden? Wudd wie daut jleichen? Wie jleichen, wan see een kjlien bät doonen, nich? Ooda bruck Moos, hey, wua sent de Frues? Bruck jie Solt mank de Moos? Oh, hee haft nich. Okay, dan weet jie aul, woo ekj aus een Maun sie. Miene Fru, dee meist aulewäaj, wua seet es, daut see Solt mank. Wan see jrod koakt, dan moakt see seet un daut Solt mank. Un jie Frues doonen nich? Okay, dan woa wie von daut Thema aufschluten. Oba ekj well daut aus een Biespel brucken, daut wie Mana, daut wie opp soon Wajch onse Jeltvewaultunk haben, daut soo aus de Fru eene scheene Moltiet moakt, met jenuach Solt, jenuach Zocka, jenuach Schmolt, jenuach Päpa un jenuach Kjneedel un aules es doa krakjt rajcht bennen un dan schmakjt ons daut goot. Un de mieeschte von ons Mana äten soo väl, daut wie toom dikja Buck kjrieen. Soo scheen schmakjt daut. Doonen wie Mana met de Hushooltsplon un dise Jeltvewaultunk opp soon Wajch schaufen, daut de Frues kjennen gaunz jeloten sennen? Ekj well junt sajen, wäa haft Schult, häft mol Henj opp. Sent nich aule too bleed un too plietsch met june Schult? Wäa haft nich Schult, häft mol Henj opp. Ah. How about jie aundre, waut nich Henj opp haben? Waut hab jie? Beides nich? Hab jie nuscht? Okay, fa aul jie, waut Schult haben. Ekj well junt dit Rot jäwen, wan jie weise Hushoola sent, dan doot mol oppschriewen. Krakjt woo väl Schult jie haben. Un doot oppschriewen, wäa junt schuldich es. Un schrieft aules opp, waut jie eenen. Okay, wäa weet, woo dia een Stool ooda woo dia jun Hus es? Well, Mana, jie haben onjefäa eene Idee. Wan jie goode Wieet sent, dan hab jie eene Idee, waut daut jellen deit. Dan doot mol eene List moaken. Daut es onjefäa, waut mien Hus wieet es. Daut es, waut miene Bennesachen wieet sent. Dit es, waut daut Foatich wieet es. Dit es, waut mien Launt wieet es. Aul dee Tolen oppschriewen. Un waut passieet dan? Trakjt de Schult auf von daut. Un tal daut doabie, waut die schuldich sent. Dan kjemst du no eene Tol. Un daut es daut Hab un Goot, waut du am wieet best. En aundre Wieed wudd ekj sajen, daut es daut Hab un Goot, daut es de Zentner, waut Gott die aunvetrut haft. Soo, doot daut mol. Veleicht hab jie, sea fein. Wan jie nich haben, doot daut mol. Wäa haft een Computer, häft mol Henj opp. Jo, sent lang nich aule. Soo, jie brucken nich een Computer. Jie kjennen daut opp Papia doonen. Ekj hab joarenlang bloos opp Papia aules jedonen. De ieeschte Talmaschien, waut ekj brucken deed, om miene Schult un aules tooptalen, doa wia de Kjneep aun. Soo staut, met daut bät Iesa, waut emma soo staut, äwa dukte, knackste doa een aun. Un dan doa een Schwenjel, dan hold ekj däm äwa. Un dan tald hee daut toop. Vondoag hab wie daut soo hendich, haft kjeena een Excuse, daut wie nich Räakjnunk fieren. Soo, dan weetst du, waut dien Hab un Goot es. Soo, un dan moakt een Contrato, Contract, fa jieda eenem, waut du schuldich best. Un dit es een wichtjet Dinkj, waut ekj junt vondoag well lieren. Mie sent de aundre nich soo wichtich, aus wan du hast Schult jemoakt, dan moak een Papia opp, waut du hast jelieet, wanea du daut saust auftolen, fa waut du daut west brucken. Okay, ekj well hia no daut näakjste Blaut gonen un kjenn daut kjikjen. De Kontrakt räajlen. Moak een Kontrakt met jieda eenem, wäm du schuldich best. Moak uk een Kontrakt met jieda eenem, wäa die schuldich es. Un een Kontrakt, dee brukt ieeschtens Numma eent een Datum. Un daut tweede, von wäm. Un daut dredde, woo väl. Un daut vieede, opp woo lang. Un opp fefte, fa waut west du daut brucken. Un daut sasde, dän Datum, wanea du daut betolen west. Un von waut du daut betolen west. un woo väl Interest du tolen saust. Daut brukt dree Lienen. Dan hab ekj een Kontrakt jemoakt, waut jie kjennen seenen aus een Biespel, daut sajcht, de 1. Januar 2010 lieed President Bush von President Fox 1000 US Dolla opp een Joa toom Launt kjeepen. En Januar 1, 2011, well Bush daut betolen met 12 Prozent Interest jährlich von siene Tomatenarnt. Un dan schrift Bush sien Nomen doahan un Fox sien Nomen doahan. Kort un eensje. Un dit es een Dinkj, waut wie aus Kjinja Gottes kjennen doonen. Un denkjt emol, un ekj jleew, jie doonen aul, oba woo väl Trubbel, woo väl Oneenichkjeit wudd wie vebäajen, wan wie dit deeden. Un ekj kjan junt nich aule eensel, oba ekj kjan de mieeschte Mennoniten, wua ekj met jeschauft hab. Ekj hab atelje Joaren met soone Probleme aus dit jeschauft. Dan kjemt eena no mie un sajcht: "Ekj weet mie nich mea, mie fält Jelt to lieen un ekj hab aul too väl Schult. Woo mott ekj daut doonen?" Dan sajcht hee to mie: "Wan jane Menschen mie mol wudden betolen, dan wia ekj jlekjlich auf, kunn ekj aules betolen." Na, woo väl sent dee die schuldich? Dan schriew daut opp. Wua hast du de List? Kjeene. Woo väl best du schuldich? Wua hast du de List? Kjeene. Woo weetst du, woo väl du schuldich best? Na, mie es daut soo, ekj lie onjefäa soo un soo väl. Un ekj sie dit nojegonen, un ekj wudd jleewen, 99,9 Prozent von de Menschen, waut nich krakjt weeten, de Schult es noch väl hecha aus see jleewen. Daut es, waut ekj finjen doo. Un daut haft nich to doonen met daut wie soo jietzich ooda soo ontru sent. Daut haft to doonen met daut wie Menschen sent. Ekj moak daut nu noch un ekj hool mie doafäa. Ekj sie eene oprajchte Persoon un well emma aule Schulden betolen. Ekj bruk eene Creditcard. Wäa deit noch? Häft miene Haunt opp. Yes. Daut es eene Uasoak, wuarom ekj eene Creditcard bruk, es, daut ekj nich bruk soo väl Boajelt metdroagen. Plus, ekj foa von een Launt no daut aundre, wua ekj dee brucken kaun. Oba ekj hab gaunz kloa, daut dee monatlich betolt woat. Un waut ekj enjeworden sie, es, bloos fa miene Räakjnunk. Ekj doo daut jeweenlich tus aul oppschriewen. Jiedet Mol, wan miene Creditcard woa jebrukt woat, daut jeit tus en mien Buak nenn, jeit em Computer nenn. Un dan kaun ekj, emma wan ekj well, meddel de Moonat ooda een Moonat, een Knoop drekjen un dan see ekj, woo väl ekj tolen mott. Un wan ekj daut dan mol dree Wäakj ooda eenen Moonat nich jedonen hab, un ekj drekj opp dis Knoop nopp, wow, soo väl. Ekj wudd sajen, schia jiedet Mol. Wuarom sie ekj emma soo, daut et es mea aus ekj jleew? Wiels ekj woa nich han, waut ekj doo. Daut es aundasch aus wan wie Jelt haben un wie jäwen daut Jelt rut, dan woascht du emma en, de Jelttausch woat denna. Creditcard woascht du nich han. Un dit es, waut wie moaken. Dit es de Uasoak, wuarom ekj rod, aus du Vetruen hast ooda nich. Ekj weet, well, ekj woa too väl Jeschichten wada vetalen. Oba anyway, ekj well dee vetalen, wiels mie es interessaunt. Ekj deed mol een bät Launt vekjeepen aun een Dietschlenda. Un dis Dietschlenda, dee kjeem von Russlaunt. Un en Russlaunt, doa hauden see sea väl met Unjaschreft jäwen, sikj vekoft. Soo am wia Angst fa unjaschriewen. Daut näakjste Dinkj, waut am Angst fa wia, fa waut vespräakjen opp Papia, wiels lota kunn ekj komen, wiesen, hia, come on. Daut es, waut see jelieet hauden. Soo, ekj un hee, wie wieren beid Christen, un hee koft een bät Launt von ons. Un ekj sie een drocka Mensch, aul väl Joaren jewast, daut mien Kopp voll es, väl Dinja em Dreien jehaut, jeit mie sea scheen, oba ekj bruck daut opptoschriewen. Ekj säd: "Dis Maun, ekj well dit oppschriewen." Un hee wull daut nich boa Jelt betolen, hee wull waut auntolen, dan wull hee daut monatwies betolen. Dan säd ekj: "Dan well wie daut oppschriewen. Krakjt dit, waut jie haben. Wanea moak wie daut Haundel? Woo woascht du betolen? Waut woascht du kjeepen? Un opp waut fa een Interest?" Well, Interest haud wie kjeenen. Oba ekj wull daut oppschriewen. Dan säd hee: "Weetst waut? No. Wie schriewen nuscht opp. Ekj hab Vetruen opp die, waut du sajchst, daut es mie goot. Well, ekj saj, ekj hab uk Vetruen opp die, oba nich opp mie. Ekj well daut oppschriewen, wiels ekj hab nich Vetruen, daut ekj daut woa morjen behoolen. Waut wie krakjt berät haben, doa woa wie oppschriewen. Well, schlieslich sajcht hee, du kaust daut oppschriewen. Oba ekj woa daut nich unjaschriewen. Oho. Wuarom woascht du nich unjaschriewen? Na, wiels wie sent Christen. Wie brucken nich. Wie kjennen ons vestonen. Goot, ekj saj, dan woa wie daut oppschriewen, dan woa ekj daut unjaschriewen, du kaust een Papia haben. Ekj well mienen Nomen unjaschriewen, daut ekj dit hab berät met die. Un weetst du waut, ekj sie een bät soon funny Mensch. Ekj docht, okay, dan woa wie mol seenen, daut hee een Christ es. Ekj schreef daut opp. Dan schreef ekj doa von de Saul, waut hee mie tolen sull, schreef ekj 2000 Dolla mea. Un von de Tiet, waut hee betolen sull, deed ekj 2 Moonat ea. Un wie hauden je berät, jo. Dan saj ekj, okay, nu hab ekj daut oppjeschräwen. Ekj well die dit nu väaläsen. Un dan, wan die daut goot es, dan well ekj mienen Nomen schriewen. Dan woa ekj daut Papia wajchlajen un hool wie ons doaraun. Un weetst du, waut ekj deed? Ekj neem, laus am daut väa. Dan sajcht hee, jo, daut es mie goot. All right, ekj saj, ekj well noch eemol läsen. Ekj well daut kloa moaken. Laus ekj noch eemol väa, dan sajcht hee, haud wie nich 2000 Dolla weinja berät? Ekj fruach, ha wie? Meist daut wia 2000 weinja? Na, ekj weet nich, nä, ekj docht. Ekj saj, nu hast du aul vejäten? Es noch nich mol een Dach. Ekj saj, ekj hab gaunz kloa, daut es 2000 weinja, oba ekj well weeten, aus du doa wurscht aunwoaren. Oh, dan, oh jo. Wie haben soo soon Dani Pana. Ekj saj, okay, dan woa wie daut nu endren. Nu woa wie noch eemol äwaläsen. Ekj laus wada äwa. Jo, mie es daut goot. Tweede Mol, mie es daut goot. Dredde Mol. Hey, dit es je 2 Moonat ea. Haud wie nich aundasch berät? Weetst du, daut es waut wie Menschen sent. Un ekj vetal junt nich onbedinjt, wäa jie Mensch wia, bloos dit es, wäa wie sent. Un ekj unjaschreef daut, un wie muaken daut kloa, haud kjeen Trubbel jehaut. Haft aule fein betolt. Waut ekj junt rutbrinjen well es, wie vejäten daut. Woo woat vejät wie, soo aus ekj ieescht säd, emma läajen. Soo, doot een Kontrakt moaken, met aules. Some Menschen sajen, wie aus Kjinja Gottes, wie sellen mea Vetruen haben aus daut. Oba wan wie erkjanen, woo fleeschlich wie sent, dan ha wie fa ons selfst nich Vetruen. Un wie wellen dit, wiels Gott haft de Sole un de Schreft jejäft, daut wie daut kjennen oppschriewen, om daut wie nich derwen dise Fäla moaken. Un von Mensch, waut väl em Dreien haft, dee haft veleicht 10 ooda 15 soone Kontrakten aus dit, dee deit väl met Menschen schaufen. Dee saul fa jieda eent soone List haben. Dan kaun hee dee en siene File Cabinet, en siene Archivos nenndoonen. Un wan hee dee doa bennen haft, dan kaun hee gaunz sonda Sorj läwen. Hee kaun eemol de Moonat nokjikjen, wua sie ekj schuldich, wua kjrie ekj Jelt aun, räakjnen doano un läwen doarut. Ekj sie nich een Mensch, waut junt well lieren, kjeene Schult haben. Ekj jleew, Schult haben, waut de Bibel lieet, es negativ. Daut jeft Trubbel, wie woaren däm Mensch sien Kjnajcht. Oba soo aus wie vondoag dän Dach ons unjarenaunda uthalpen un wie doonen oprechtich met daut schaufen, ekj jleew, Gott deit daut seenen, dee haft väl. Un woo doo wie met daut haundlen? Daut es mie de wichtje Sach. Soo, hia hab wie dän Kontrakt, un dan woa wie gonen no de näakjste Sied. Wan du west aunfangen met dit, dan rod ekj die too, een Agenda-Buak to haben, een Agenda-Buak. Daut kjenn jie bie Libreria Alemán kjrieen. Väle Städen, daut es een Buakje, een kjlienet Buakje, waut kost een Fupp. Du brukst nich een Buakje, ekj bruk daut nich mea, wuarom nich? Wiels ekj kjrie aulewäajen Zadels bie dise Tiet, daut jeit aule derch Computers, dan jäw ekj dän kjlienen Slip, daut jeit en miene Fupp nenn, un wan ekj tus sie, dan jeit daut em Buak nenn, un dan wan ekj een Dach Tiet hab, fa 5 ooda 10 Minuten, dan jeit daut em Computer nenn, un dan es daut doa, oppjerieemt, jo. Es daut oppjekloat. Un wan du nich een Computer hast, bruk soon Agenda-Buak un schriew opp, waut du fa Kosten hast. Jieda bät. Ekj un miene Fru weeten daut uk aul. See haft mie aunjelieet un ekj hab äa, daut wie beid tru sent doamet. Maunchmol dan vejät wie mea, oh, ekj hab Zeich jekoft. Doa es wua daut Jelt jebläwen es. Nä, nich bloos Zeich. Aundre Dinja uk. Oba daut es waut passieren deit. Ekj well nich sajen, wie sent 100% krakjt. Oba Ekj saj maunchmol soo, steit, wäa met Schmäakja kaun metfeelen, dee kaun sea leicht eene Fupp nenfoten, nich? Wäa es een Schmäakja jewast? Woascht du dan, wan diene Haunt hia eene Fupp nenfot? Woascht nich mol aun. Un daut es een bät aus miene Haunt deit, wan ekj waut jekoft hab, dan fot dee doa bloos aun, un boolt schrift daut dol. Un ekj wudd sajen, dit es eene goode Aunjewanheit un gaunz eene schlajchte. Soo, ekj hab daut vetuschen. Aunwanen, aunschriewen. Soo, un wan du dit hast, dan kaust du daut tooptalen, ne? Näakjste Sied gonen. Kosten, Budget. Wäa weet, waut daut Wuat Budget meent? Haushaltsplan. Budget meent een Plon moaken, woo du daut, waut Gott die aunvetruen deed, vewieeten woascht. Un ekj hab hia een Bilt, jie kjennen daut seenen, jo? Soo, wan wie hia kjikjen doonen, doa bowen sajcht et, kjeep die een 12 Kolumnos Buak ooda een Computer. Wuarom ekj saj 12 Kolumnos, dit es eena, jo? Un jieda Städ, wan wie sajen, hia brukst du eent, twee, dree, vea, fief, sas, säwen, acht, näajen, 10, 11, dan woaren et 12. Du kaust doa noch eene Stoop moaken. Dan hast du soone Striepen, wua du daut kaust aunschriewen. Un dan jeist du bowen velenjd, dit es de 2010, dit es aul eene oole Räakjnunk, waut ekj hia hab. Oba doa es dien Plon, waut du woascht brucken fa Äten. Doa es, woo väl jie Äten kjeepen. Doa es, woo väl jie Hussachen kjeepen. Doa es Electricity, de Fiabilt. Doa es de Phone. Doa es de Gasolina. Doa es de Repairs fa daut Foatich. Doa es Fooda fa whatever du hast, Hunj ooda Kaut ooda Pieed. Un daut jeit en de Sparkasse nenn, en de Savings Account. Un dan hast du hia de Totals, waut du brucken deist. Soo, dit es dien Plon hia, waut du brukst, wuarom, wan du hast 3000, un wie kjennen Dolla ooda Peso ooda Guaraní nämen, whatever es, daut es bloos een Bilt. Soo, daut es diene total Ennom, un daut deelst du aun met dit, un daut brukt 3000 Dolla. Soo woascht du kjennen dien Jelt vebrucken. Dit nanen wie een Budget. Soo, en dis Budget well ekj junt aulem roden. Jie junge Menschen, fangt aun, wan jie met Jelt aunfangen, plont, woo jie wellen Jelt brucken. Un dan schrift daut aule Moonat aun. Daut es Januar, Februar, Moaz, soo daut es aul jeschräwen, April, Mei un Juni. Soo, dan hast sas Moonat aunjeschräwen, un jie kjennen seenen, de Zahlen sent hia nich äwareen, dee woaren niemols äwareen sennen. Un Hussachen krakjt soo, oba hia hinjen sent emma de Totals aun. Wuarom ekj dise Zahlen aula läajen hab, buta dise eene, es bloos junt een Bilt to jäwen, daut de mieeschte Menschen, wan dee aunschriewen, waut see brucken, dan fangen see aun Jelt to spoaren. Wuarom? Wan du ieescht weetst, wua daut han jeit, dan moakst du, waut du deist. Un ekj hab aul väl Erfoarungen jehieet. Een Maun, dee säd mie, daut see hauden dit no de Klauss aunjefongen, tus met de Famielje, hauden daut berät. Un hee schreef krakjt aun, un dan, aus de Moonat verbie es, sitt hee daut, daut hee haft krakjt soo väl Jelt aum Restaurant aunjetolt, aus hee jekoft haft fa de gaunze Famielje. Un dan säd hee, un dan wia hee, waut hee deed. Zemorjes wull hee bosich to Oabeit foaren, de Fru must Äten moaken fa de Schoolkjinja, dee must Freestikj reed moaken, dee must de Kjinja rein auntrakjen, aules must jedonen woaren. Un hee wull to Oabeit foaren, dan säd hee to de Fru: "Weetst, ekj well bloos nom Restaurant foaren." Un dan mau eemol wort hee aun, waut hee nom Restaurant brocht. Aundra, dee schrift opp, woo väl hee brukt toom schmeekjen. Nu wort hee aun, daut wia nich gaunz soo väl, meist soo väl, aus de Famielje äten deed. Un weetst, daut sent Dinja, wua wie bloos mol daut Licht seenen. Daut es mau aunschriewen. Un ekj well junt nich väasajen, woo väl jie krakjt brucken, oba dan kjenn jie aunfangen to plonen, waut daut brukt toom läwen. Un dan hab wie hia unja de Zahl, soo dan tal wie daut toop, dan moak wie wieda een Budget fa de näakjste 6 Moonat, un doa deed wie ieescht 500 Dolla brucken, nu hab wie 433, wiels derch daut wie wisten, waut wie deeden, kunnen wie daut rauf kjrieen. Un doa well ekj junt nich jleewen moaken, daut jie emma aule Joa rauf komen, wiels et äten aule waut diera. Oba toom aunfangen, wudd ekj sajen, 90 Prozent von de Menschen, dee kjrieen daut Budget rauf. Wan wie woaren aun, waut wie doonen, un dan fangen wie doa aun trajcht to flieen, wua daut saul hangonen un doa daut hanrieekjen deit. Soo, hia sent veschiedne Wäaj, woo wie daut kjennen doonen. Un doa well ekj junt some Ideeen jäwen, wan jie kjennen daut läaja kjrieen, soo aus ekj hia hab, dan de Total, waut du jebrukt hast, sent 15.000, kjenn jie hia seenen. Un dien Budget wia 18.000, daut es, mott ekj met grabblen. Weinja 18.000. Okay, daut es 18.000 doa. Dit es waut dien Budget wia. Un dan hast du 18.000, dan hast 2.205 Dolla mea kunt äwahoolen, wan du hast aule Moonat 3.000 vedeent. Soo, waut deist du met dise 2.205 Dolla? Dan kaust sajen, dit doo ekj doa enne Sparkasse bie dise 5.700. Un dan hast du doa bie 7.000, meist 8.000 Dolla opp de Sparkasse reed en 6 Moonat. Soo, ekj well nich sajen, daut daut vondoag met june Zolen soo woat schaufen, wiels dit es eene oole Räakjnunk, oba dit jeft junt eene Idee, waut daut deit. Un dise Räakjnunk to doonen es sea eefach. Soo, een kjlien bät mea erkjläaren von daut Eefache. Wan die daut nich interessieet aus een Maun, veleicht interessieet diene Fru daut. Sea väl Städen haben de Frues een grootet Interesse fa dit. Lot dee daut doonen. Es nuscht mea oajch. Oba siet oprechtich doabie. Wan jie oprechtich sent, dan kjenn jie plonen. Daut es noch eene Idee, waut ekj junt well aun dit jäwen, doa steit aunschriewen. Eene Fru vetald mie, see koft sikj Archivos von 12 Stekj. Dee kjenn jie kjeepen. Daut sent soone Schätzels, kjenn jie toophoaken. Daut es een bät soon Suitcase. Un dan, wan de Voda, de Maun, daut Jelt no Hus brinjt, opp een Moonat siene 3.000 Dolla no Hus brinjen deit, see deeden dan daut to boa Jelt moaken. Dan deeden see aun een Archivo 500 Dolla nenn, un aundre 300, krakjt dise Zolen, en jieda Archivo nenn. Dan wist see, see fuat Äten enkjeepen, soo dan wist see, hia sent 500 Dolla, kaun ekj brucken toom Äten enkjeepen. Woo deed see Äten enkjeepen? See jinkj ieescht no de Shelves, wua see toom Biespel Schaubel, Ries, Mäl, Fat un Solt. Waut brukt dit noch aula? Jie Frues weeten. Oba de Hauptdinkj, daut onse Kjinja un de Famielje nich woat hungren, bat de näakjste Moonat ooda bat de näakjste Quincena es. Un dan, wan daut dan mau 300 Dolla wia, dan kunnen see noch een bät Cornflakes kjeepen, een bät Rosinen kjeepen, een bät soone Dinja, daut waut uk goot sent. Oba see leet emma noch 100 ooda 150 Dolla doa bennen, daut wan waut wudd fälen, daut see waut haud. Un see rechent sikj nich no, woo väl hia licht. See rechent sikj no, waut äa Plon wia, äa Budget wia. Soo met de Hussachen, met niee Schoo, niee Kjleeda un aul dee Dinja kjeepen. Wan see aul haud dit Pakj wajch, dan wudd see luren bat näakjsten Moonat. Ha, jo, daut wan de Bekjsen twei sent, jo, dee gonen to flekjen met Binjabaunt. Gooda Rot. Met Masking Tape toobacken. Aulahaunt Rots jeft et, jo? Wie kjennen lieren noch mol dolla spoaren aus wie vondoag dän Dach aula doonen. Dit es waut et halpen deit. Soo sent met de aundre Dinja. Telefon, wan emma aunwoascht, daut jeit too huach, daut sajcht mol, wuarom phonest du soo väl? Ha, de Frues sitten em Internet. Nä, de Mana meen ekj. Dee hucken too lang em Internet. Dan jeit daut nopp. Soo, daut sent Dinja, waut wie seenen kjennen. Un doamet kjenn wie dit handlen, jo? Soo, wie woaren no de näakjste Sied gonen. Ennom Budget. Dit es, wua du die no rechten deist. Dit es de Ennom. Un hia sent fa diene Oabeit 2.000 Dolla. Un diene Väarajchte 900. Un aundre Ennom noch 100, daut jeft die 3.000. Soo, daut es dien Budget un dit es waut du werkjlich hast. Jo, 2.500, 1.106, 100, bloos een Biespel. Veleicht kaust du mea vedeenen. Veleicht kaust du mea Stunden schaufen. Veleicht kaust du besied met something noch een bät vedeenen. Kaust de Ennom hecha brinjen. Wan nich kaust, dan hool die aun de 3.000 Dolla. Wan et mau eemol läaja es, doa haud wie de Sparkasse, daut een Moonat ooda twee hast weinja vedeent, best krank jewast, Gripp jehaut ooda whatever, dan hast du de Sparkasse, wua maun daut kaun utjlikjen. Daut es nich de ieeschte Dach nom Stow foaren borjen. Ooda de Kreditkoat nämen, borj dee opp. Wie haben daut aul reed. Soo, dit es waut et es. Un dise 3.405 Dolla, waut wie doa finjen, daut es wada, waut doa äwabliewen deit, un daut es en diene Sparkasse hinein. Un dit es waut ons halpen deit, daut wie werkjlich kjennen one Schult läwen. Oba eena well ekj junt sajen, hia aus Mexikauna. Soo aus, un ekj wensch, hia wia een Wirt vondoag. Wäa es een Wirt hia vondoag? Jo, hia sent some. Un ekj woa junt, jleew ekj, een bät met een Homa aum Kopp. Ekj jleew, soo aus daut Loon hia jetolt woat, es nich rajcht. Wan ekj well met oame Menschen schaufen un een Budget moaken, ekj kaun et nich moaken hanrieekjen. Wiels, sie ekj oajch? Ekj stried uk fa de Oame. Ekj jleew, wan wie doano aus Dinj sent noppjegonen besied, daut Oabeitsloon es hinjen jebläwen. Dan woa de Wirt sajen, na jo, oba ons Jeschaft drajcht sikj nich aundasch. Well, daut fält to bekjikjen, veleicht deit et nich. Oba no miene Aunsecht no es daut Oabeitsloon too läach no ons Kultua, no ons Standard, no, waut ekj daut sajen, jo. Un weet jie, ekj selfst, mien Budget, wan ekj well ha, de Oame saul soo läwen aus ekj, dan rieekjt daut nich too. Un soo es et met aul de Rikjen. Aul dee, waut latst Jelt haben. Daut Oabeitsloon, waut de Oabeida kjrieen, rieekjt nich ut. Dan hab wie daut Schooljelt. Wuarom hab wie soone diere Schoolen? Oh, wie wellen goot lieren. Fein. Ekj saj, daut jeft en de gaunze Welt noch nich soone goode School aus hia mank de Mennoniten. Wuarom nich? Wan see lieren dree Sproaken. Enjlisch, Huachdietsch un Spaunisch. Sea fein, daut doot nich opphieren. Oba denkjt aun, waut daut kost. Wua saul ons oame Mensch han? Un ekj haud latst eena, hee säd, hee saul 2500 Pesos de Moonat fa een Kjint tolen. Un daut es billich. Doa sent väl Städen, oba daut es 3000 ooda 3500. Un een Oabeida kjricht mau 10.000 de Moonat. Wua saul dee han? Dee well noch äten. Hia es irjent waut oajch. Un dan well ekj junt aula sajen, wie motten no kjikjen, daut et rajcht woat woaren. Daut es waut miene Rekjnunk wiest. So, hia es something oajch. So, nu well ekj junt Oame sajen, veleicht dukj ekj noch mol kaboda, freit mie, Pana daut mol sajcht, nu woaren aul de Rikje weens mol weeten, woo daut mott. Weet jie waut? Denkjt nich soo stoakj. Moak kloa, daut wan de Rikja aule Moonat no El Paso foat un McDonald's at, lot am. Un Kjleeda kjaft, un Spältich kjaft, un noch eemol, un wada un wada. Sie du dankboa, daut du kaust tus bliewen un stal dien Loon aun. Wuarom? Wiels ekj jleew aun ons aulmajchtjen Gott, daut wie tru doahan sent un ons Läwensunjahoolen doahan stalen, wua wie daut kjennen läwen. Oh, dan sent mau de Kjinja. Wudd wie ons uk aul goot kjanen. Oba dan sent de Kjinja en de Show, wua de aundre uk sent, un dee komen meist aule wajch met niee Kjleeda opp. Niee Schoo opp. Ne wristwatch aun. Dan wellen onse Kjinja daut uk. Dan kjikj wie, jo, want dee mott endlich. Ekj saj maunchmol, ekj pauss äwahaupt nich mea en dise Welt nenn. Oops, dit es negativ. Gott plont, daut ekj hia sie un ekj well hia sennen. Oba onse Junges froagen maunchmol: "Dad, woo deetst du daut? Wie wudden uk jleichen, soo aus du daut deist." Okay, dan froag ekj: "Wist du, soo aus ekj deed, aus ekj junk wia?" Een poa oole Leiwentbeksen aun miene Mame un een oole Bennareif ut däm, oops. Waut deed jie? Een Biet trajchtschnieden, soo aus een Foot, un dan doa eene Bekselamp äwanäajen, un daut es waut ekj brukt toom gonen. Un waut deed wie dan, aus wie äwent befriet wieren? Well jie daut doonen? Na, daut es nu nich Mood. Stemt. Daut es nu nich Mood. Soo, en aundre Wieed, daut es sea schwoa, wan eena aundasch deit aus de Mieeheit deit. Daut es sea schwoa. Oba no miene Aunsecht, no de korte Auntwuat fa dit es, wie läwen väl too rikj. Daut es waut wie doonen. Un daut halpt nuscht, wan ekj daut hia saj, wan wie nich endren wellen. Dan kjenn jie daut uk aul fuatschmieten. Oba wie brucken dit to bekjikjen. Ekj jleew emma, wan wie rajcht schaufen doonen, dan woa wie dise Dinja beseenen un de Menschen daut jäwen, waut an fälen deit. Ekj hab hia noch een bät mea Themas. Kort well ekj daut noch doonen, wäajen Jelt lieen. Woo väl Jelt es goot to lieen? Et es een Unjascheet, aus du een Aunfenja best ooda aus du aul Joaren jebut hast. Oba wan du toom Biespel aul 10 Joa jebut hast, un du hast aul kunt mea moaken, soo aus wie Matäus 25 finjen, du hast aul von 5 10 kunt moaken, un dan woascht du een bät waut lieen, om daut du noch mea moaken kaust. Ekj hab dan, aus wie dan mol bankrupt jinjen, von doa aun haud ekj kloa, daut mien Hab un Goot sull 70 Prozent von de Schult sennen. 30 Prozent, nich mea aus daut lieen. Soo daut kjenn jie metnämen aus eene Mot, wan jie wellen uträakjnen, woo väl Schult jie haben. Ekj jleew emma, daut es secha, wan wie nich mea aus 30 Prozent von waut wie eene Schult haben. Oba daut moakt uk een Unjascheet, woo väl Interest du tolen motst. Toom Biespel em Launt, du kaust een bät Launt kjeepen un du doascht veleicht kjeene Interest tolen, un daut daut nich hecht fräten deit, dan es et aundasch, dan kaust du mea Prozent haben, wan daut woat nich soo leicht weinja wieet. Wie weeten, Launt blift dolla sien Wieet, daut jeit steady no hecht. Oba west du die een Trakjta kjeepen ooda een Foatich kjeepen, dan motst du aun denkjen, daut een Foatich es von 2 Wäakj oolt aul 30 Prozent rauf. Soo, wan du daut dan saust mau eemol trigjjäwen, dan motst noch von diene aundre Sied nämen un betolen. Un noch eena, wan du een Trakjta kjafst, un du deist 100 Prozent borjen, waut väl Städen woat aunjeboden, daut jeft aundre Jefeelen. Toom Biespel, du kjafst een Trakjta, een feina Trakjta von mie, fa 20.000 Dolla, un ekj lot die dän gaunz one auntolen, gaunz one Interest, kaust dän näakjstet Joa betolen, un du foascht no Hus met däm, un du hast 2 Moonat jeschauft, dan es de Motor utjeschmolten. Waut fa eene Vesuchunk kjemst du nenn? Ha, ekj woa däm trigjbrinjen. Trakjta es äwahaupt nich goot. Aunjetolt hab ekj nuscht. Un dit es waut passieren deit. Well, es daut rajcht? Kaun sennen, ekj hab die aunjeschmäat, oba kaun sennen, ekj hab nuscht jewist. Doawäajen saj ekj emma, wan du waut kjafst, om dise Vesuchungen ut de Stich to gonen, es bäta, du tolst 30 Prozent aun, dan denkjst du nich aun däm trigjbrinjen, wan du hast dan nenjetolt, ekj woa däm fixen, foa wieda. Soo, daut sent soone Dinja, daut, wua wie ons selfst kjennen beschitzen. Un noch een kjlien bät, de Unjascheet von Kredit ooda Boajelt. Soo, waut ekj finj aus Farma, ekj sie lang Farma jewast, sie noch, oba wie doonen nich selfst. Onjefäa 25 bat 28 Prozent diera kjemt die aun Kredit schaufen aus aun Boajelt. De Companies, waut die aunbeeden Kredit to nämen, dee sajen, du brukst mau 12 Prozent tolen. Oba veleicht es et nu mau 10. Dan woat et aundre uk met läaja gonen. Oba du brukst mau 12 Prozent tolen. Oba waut see doonen es, see haben twee Priesen. De Priesen fa Boajelt, dee sajen see nich. Dee doonen see bloos aun Kredit moaken, dan nämen see doa 12 Prozent aun. Un daut hab wie kloa utjefungen, wan du dan froagen deist, wan ekj die Boajelt betol, dan kjemt von dee Pries noch eemol 10 Prozent rauf. Soo, dan best aul 22. Un nich bloos daut, wan du aun Kredit jeist, dan motst du Seguro kjeepen, om daut du woascht betolen kjennen. Dan räakjenst daut dan noch opp, äwa däm jeft et von 28 bat 30 Prozent. Un ekj hab hia eene Zahl, un daut kaun von de aundasch sennen, vestot mie rajcht. En 2010 hab ekj hia eene Zahl, waut Unjascheet muak. Toom Biespel, du deetst 200 Hekta akren ooda 300. Soo, wan du 300 deist, dan motst du aun Kredit. Un wan du 200 deist, un dan nämen un lieejen die enne Bank fa 12 Prozent, ooda von Frint, ooda von de Credit Union, daut du nich mea aus 12 Prozent tolen deist, dan kaust du de Interest soo väl läaja moaken, daut du met 200 Hekta krakjt soo väl vedeenst un oppkjrichst aus met 300 aun Kredit. Un dan doascht du mau de Halft von dien Vedeenst to Sied lajen, 2 Joa soo daut schaufen, dan kaust met poa Jelt schaufen. Un doascht nich mol de 12 Prozent tolen. Soo, du motst 2 Joa wellich sennen, toom Halft von diene Vedeenst to Sied lajen, enne Städ jrata moaken, dan 200 Hekta akren, enne Städ 300. Un dit es waut jie aula selfst motten äwaräakjnen, woo june Buarerie schauft. Oba dit es waut wie seenen äwa un äwa. Menschen denkjen bloos, weet jie wuarom wie 300 Hekta wellen? Wiels ons Noba haft 400. Un dee foat een niea Trakta, un dee foat een niea Planta. Un wan ekj dit nu uk deed, 100 Hekta mea, dan woat dee 100 Hekta daut aula betolen. Daut es waut wie hia soo denkjen. Oba daut es nich Weisheit. Soo, hia sent väl soone Dinja, waut en Betracht komen. Daut aundre Dinkj, dit es Kredit un bie Jelt, un dan daut näakjste hab wie dise Som. Hia hab ekj junt bloos een bät een Bilt jemolt, wan jie wellen toom Biespel een nata Farma sennen von 100 Hekta, un veleicht saj jie hia groot, ekj doo dit bloos aus een Biespel, woo deist du daut Jelt aundeelen? Du hast 200.000 Dolla wieet Launt toom Biespel, hia es et väl mea, oba dan schaufst nich een 100.000 Dolla Trakta. Wiels du brukst nich soon diera Trakta toom 100 Hekta beoabeiden. Un du woascht leewa twee Traktasch haben, daut du beschekjen kaust, soo dan hast twee 10.000 Dolla Traktasch enne Städ een 20.000 Dolla. Soo, däm kaust du daut aundeelen. Un dan een 40 kjricht soone Städ een 30, 40.000 Dolla niea Pickup haben, kjeep die een 7.000 Dolla, dee rieekjt die too, om dee kjliene Farm befarmen. Un soo steit aul dise Sole, Planta aun Second Hand, Schnieda, Combine, un Hauntjereetschoft, aul dise Dinja, Hussachen, hia hab ekj aul dien Haben aunjeschräwen. Du best eene Persoon, waut 280.000 Dolla em Wieet es, un du best eene Persoon, waut hia 22.000 Dolla wudd bie de Fertilizer Company, un bie de Bank 15.000, bie dän John Deere Dealer 19.000, un bie de Kreditkoat 1.400 un Tax 700, daut jeft 58.100 Dolla, waut du Schult hast, daut es onjefäa 30 Prozent von dien Hab un Goot. Un dan kaust du daut äwatalen, woo väl du brukst, waut fa diere Dinja du motst haben, om daut du daut droagen kaust. Un dit brukt Weisheit, daut uttoräakjnen, jo? Un dit sent de Rots, waut ekj jäwen doo, wan wie met Menschen schaufen doonen. Un dan noch een kortet Bilt von Interest. Waut deit Interest? Tol 1000 Dolla daut Joa opp Interest. Un daut wia aus een Dinkj, doa mott wie nu oppaussen vondoag dän Dach. Wan hia de Peise, dee flicht aum Dol. Soo, daut es jefäadlich, waut du deist met daut. Oba wan wie soon Dolla hoolen doonen, un well junt bloos de Rot jäwen. Toom Biespel, du deist 1000 Dolla daut Joa to Sied lajen, wan du woascht toom Biespel 40 Joa wieda opphieren met schaufen. Du best nu 20. Un wan du 60 best, dan woascht du opphieren met farmen. Un du woascht waut Jelt haben dan, daut du nich doascht prachren gonen. Soo, dan kaust du seenen, wan du 40 Joa woascht 1000 Dolla daut Joa to Sied lajen, un hast daut wua opp 8 Prozent Interest, toom Biespel von doa, dan hast du 259.000 Dolla opp dien Savings Account. Un daut rieekjt die too, toom äwaläwen von 60 bat 80 Joa, jo. Soo, daut es bloos een Biespel, oba kaust du daut wua opp 12 Prozent investen, saj wie, nich onbedinjt enne Bank, wurscht daut nich kjrieen, oba du kaust daut wua en een Jeschaft, waut die aunbeeden deit, daut to tolen, kaust du daut doa nenn tolen, un dan wurscht du 767.000 Dolla haben en 40 Joa. Well, de Mennoniten denkjen nich 40 Joa. De Mennoniten wellen nich mol een Aupelboom plaunten, wan daut nich 5 Joa bie an omjeft. Oba ekj well junt dise Bilda jäwen. Daut well ekj. Daut wie werkjlich aun denkjen un daut wie weis haundlen doonen met daut. Soo kaust du mau eemol fa 16 Prozent, daut jeft eene groote Zahl, 2.300.000. Bloos met 1000 Dolla daut Joa. Well, 16 Prozent well ekj nich en Betracht nämen, wan daut jeit goanich. Oba wie wellen mol 5 nämen. 5 wudd ziemlich leicht kjennen. Daut es 120.000 Dolla. Un weetst waut? Woo väl mol doo wie 1000 Dolla wua vespälen? Lottery ticket, oh nä, doa well ekj nich von räden vondoag. Irjentwua nenschmieten. 1000 Dolla daut Joa. Well, wada saj ekj, jie waut hia utschaufen doonen fa 10.000 Peso de Moonat, kjemt nich mol 1000 Dolla daut Joa en Betracht. Oba fa aul de aundre, waut mea kjrieen. Un 1 Dolla een Dach. Un du deist 30 Joa opp 5 Prozent ooda 10, wan du 10 deist, dan es 68.000 Dolla doa. Opp 40 Joa es 191.000. Soo, hia sent Ideeen, waut daut deit, wan wie Jelt en de Sparkass nenn.